Eh, Buenas, ¿qué tal todos? Buenas tardes en este caluroso día aquí en Texas. Mire, cuando ustedes tengan una luz de check, en el caso de Nissan, bueno, en este caso es un Nissan Pathfinder 2004, tiene código en Misfire, pero los datos no nos dicen cuál cilindro es el que está fallando. Hay un parámetro que se utiliza para saber qué cilindro es el que está mal sin necesidad de tener que ir a sacar bobinas, ni bujías, ni nada así por el estilo. Ustedes se van a ir al modo 6. El modo 6 es súper informativo. Se va a ir al modo 6, lo va a seleccionar y en este caso, al menos en mi escáner, me da qué parámetros tiene cada sensor importante con relación a las emisiones. Yo aquí me voy a ir a buscar, tengo un monitor de Misfire de los cilindros. En este caso voy a leer el código, Misfire, el data de Misfire del cilindro número 1. ¿Qué es lo que yo voy a ver? Cuando usted vea este valor y lo compara contra el mínimo y el máximo, se da cuenta que este valor máximo de 65,535, después de este valor la computadora da un código de falla para un cilindro específico, pero en este caso todavía no he llegado ahí. Lo que está diciendo es que ese cilindro ha fallado 4187, pueden ser veces, pueden ser ciclos, ¿ok? En este caso tenemos 15.800 por ciclo, pero todavía no he llegado al valor de 65.300, 65.535, perdón. Vamos a verlo, compararlo con el otro del cilindro número 2. Yo ya hice la comparación con todos los cilindros, para no tener que hacerlo por todos. Espero que ustedes vean la forma más fácil y sencilla de ver un Misfire. Si pueden ver, este valor está en 0, quiere decir que este cilindro no está fallando. En ninguno, aquí falló una sola vez, en un ciclo. En uno de los ciclos, no tanto. Por eso dice que es un random misfire, es una falla en cualquier cilindro, pero ella no sabe cuál cilindro es el que está fallando. Pues vamos al 3 y lo mismo, vemos que hay valores de 0. Eso quiere decir que este cilindro no es el que está fallando. Yo ya lo hice con los demás cilindros y están en valores en 0. Solo el 1 y el 2 son los que están fallando. Es una forma muy práctica y muy sencilla de darse cuenta qué cilindro es el que está fallando si no tenemos datos de Misfire. Nos continuamos viendo, continuamos diagnosticando carros acá en Houston, Texas.